Happy Thanksgiving, everyone. Tomorrow is Thanksgiving, so happy Thanksgiving in advance. We hope you have a wonderful Thanksgiving. Today we are gonna make brown sugar glazed carrots, so let's get started. Alors, that's Soso Kitchen. Jeudi à la, nous allons dans Soso Kitchen, nous dans Janet's house. Nous venons manger la Kylie, nous allons faire une vidéo pour lui. That's a quick video. Okay, that's holiday season, nous allons faire carrot glaze. Okay, nous avons carotte, nous avons sucre, nous avons ginger. Je vais plus ginger, je vais plus moutarde, de yellow moutarde. Okay? Pour commencer, je vais caler carotte. So, pour caler carotte là, that's easy. Gen ça yo vend, ni pas vendre cher. $2-3 nous capable vendre, OK? Bon, caler carotte là. That's easy. On fin caler carotte là, puis on a coupé là en deux. Pour faire vidéo ça, pour couper carotte là, et couper le bel. Ok. Moitié. Face plate là, on met le sous bord là, on coupe. That's easy. So after you peel your carrots, you're gonna want to make carrot sticks. You don't want them to be too thin or too thick, and you want them to be about medium length, so half of like a carrot, as you see right now in the video. Ok. Pas tellement gros, pas tellement petit. 2 inches. Même genre. Carotte là, il a lavé. On va mettre le bouillir. Ok? 5 minutes bouillir. On met le bouillir. After that, we're just going to take our carrots and boil it in hot water for about 5 to 7 minutes, or until it's ready, like done cooking. On prend une cuillère de beurre, n'importe beurre, qui passe dans l'eau. Ok? Nous mettons les pour le fond. So right now, she's just melting some butter in a pan. From this video, we realized we need a microphone, so that is in the works. So we want to thank you guys for sticking with us, especially as we're growing new YouTube channel, and we will only get better from here. If you guys know any good microphones that we should get to use, comment below and let us know. Hey, combien de fois nous capables de faire carottes ça par année? Nous sommes capables de faire carottes ça 2-3 fois par année. Nous faisons pour Thanksgiving, nous faisons pour Christmas, nous faisons pour Easter. So, les beurre à fin fond. Si vous voulez mettre ginger, vous mettez ginger. Moi-même, je peux mettre ginger, je mets un petit moutarde jaune dedans. So right now you can add ginger, but she is choosing to add yellow mustard instead. It's based on your preference and what you would like. She's adding about 3 tablespoons of mustard right now. Là, il y a 2 cuillères de sucre rouge à café. Mais si nous allons mettre là, nous le ginger, nous allons mettre ginger, ok? Bien, nous caramélisons. Nous tenons brown, beurre, moutarde là, avec sucre rouge.
Et then coulier là, nous prenons carotte là, nous mettons le bac. Nous couvrons 3 minutes, 4 minutes. Okay? And now, after that, she's just going to cover the pan for about 3 to 5 minutes, not too long, and just let it cook a little bit longer and mix everything together. Very simple. Okay? While monter no li, let me make it in the plateau. Okay, that's the glaze. Yeah? Carrot house, so that's the carrots, glazed carrots. Happy Thanksgiving. Thank you very much for every single person subscribe and Soso Kitchen. Please don't forget to subscribe. We love you. Happy Thanksgiving. Thank you.